Malawi sakuyenera kuwakhulupiriranso a Dr Michael Usi. Ngakhale ifenso tataya chikhulupiriro ndi Dr Michael Usi. Kotero kuti tapanga chiganizo chathu chimene chitachipanga titakhala ndi kukambirana kwa nthawi yayitali ndi makhasala tonse kuchokera kumwera, kumulanje, kuchikwawa, monga mmene ndakuwuzirani kuti kumwera kokha kuli ma MP awiri okha, the rest ni makhasalas. Ku Eastern Region kuli ma MP ndi 6 koma makhasala ndi ochuluka 23. Ku Zuzu kuli ma MP 4 koma makhasala ndi 24. Pamene pa Central Region pano ma MP ndi 7 makhasala 10. Ndiye titayitanizana tonse tapanga chiganizo chonena kuti tisachiteso sapoti Dr Michael Usi ngati president. Ife kuyambira pano tikuchita endorse Dr Lazarus Chakwera ndi engineer Vitumbiko Mumba ngati the right pair imene ikuyenera kulamula dziko lino la Malawi. Ndipo kulikonse kumene ifeyo tizipita ndi umakapanga kampeni yathu, tizikachitira kampeni Dr Lazarus Chakwera. Chifukwa tikuona kuti akadakhala kuti zimene akupanga Dr Michael Usi kuti anali ngati kuti iwo ali pa upresident ndipo akupanga ndi munthu wina, ine ndikukhulupirira kuti mwina akanakhala atalanda kandi security, akanakhala atalanda chilichonse choyenerera. Koma munthu uyuyu Dr Lazarus Chakwera ndi munthu amene safuna zolimbana ndi anthu zake, akuyang'ana za chitukuko cha dziko lino ndi kupitiriza kupanga za chitukuko osayang'ana mbuyo. Inu mwaonapo kuti pamene apezeka kuti UTM atukwanizana ndi DPP, nthawi yomweyo Dr Professor Arthur Peter Mutharika adayankha kusonkhano kuntandire kwaopseza UTM. Ndikukhulupirira kuti akadakhala ena ngati Dr Lazarus Chakwera akadakhala kuyankha zonse zimene akunena Dr Michael Usi. Koma chifukwa cha mtima uwu ongofuna kupanga zituko za dziko lino, ife tapanga chiganizo chimenechi after utonse tagwirizana kuti tikuchita endorse Dr Lazarus Chakwera kuti zituko zimene akupanga ifeso tipita nazo zituko zimenezi kumakuka kumene tikuchokera kuti anthu adziwe za chituko chimenechi. Koma sitikuchita kunena kuti ifeyo sitikupita ukayimira, tikukayimirabe kumadera kwathuko, ndipo we are so geared, ndipo tikawina sitikukaluzanso yayi, tukawina chifukwa ife sitikufuna za madrama, sitikukhulupirira kuti mulanje inangozaza ndi anthu amadrama. Ayi, ife tikukhulupirira kuti kumulanje kunayenera kuti kutuluke sopano president wa serious, koma taona kuti zimenezi ndi za madrama zokha.